Ya ndai Dell computer gaw mara da gaw Windows 10 rai nga ai. Ya ndai hpe Windows 8 install galaw let dat tsun dat na hku re. Ndai Windows 8 64 bit hkwi hpe n kaw bang dat na. Ya hkwi ndai bang dat ai kaja, n kaja na gaw jep dat sai kaja ai, okay, pat kau sa na. Computer hpe restart galaw na, restart galaw ngut ai hte shi power on wa ai hte F12 hpe dim na. Computer hpe restart galaw ai. Hkring mi la ai F12 hpe dim na matu shara la tawn ai. Ndai gaw Dell hpe Windows 8 install galaw ai ladat rai nga ai. Okay, ndai hku lung wa ai hte F12 hpe dip taw na, F12 hpe dip taw na, sat tai, sat tai. Ndai kaw ai, ndai hku rai sai na, anhte ni, ndai, tinang gaw hkwi hte di na re majaw, ndai CD, DVD nga hpe lata na, enter dip dat na. Okay, ya lung wa sai. Okay, ndai kaw gaw, ndai next hpe dip na, install now nga hpe dip na. Ndai kaw anhte ni 86 hpe n la, shi gaw 32 bit re majaw, ndai npu na 64 bit hpe la na. Next hpe dip na. Okay, ndai kaw gaw, I accept nga hpe hpaw ya na. Next hpe dip na. Ndai kaw gaw, ndai npu na wa hpe lata ya na. La ngut sai nga jang e, ndai ntsa na ni hpe, ndai device option kaw sa na me e, delete sa galaw kau ma ya na. Delete galaw ngut sai, npu na wa hpe bai sa galaw na. Okay. Ndai wa hpe mung galaw na. Okay. Dai yang ndai hku rai sai. Ndai kaw next hpe dip na. Ya gaw install galaw taw sai hku rai. အာဒံနဲ့ဧဝတို့ရဲ့ချစ်တွေလိုပျော်ရွှင်ကြည်နူးမှုတွေနဲ့ ဘဝရဲ့နေ့ရက်တိုင်းမှာအဓိပ္ပာယ်ရှိစေဖို့ ထာဝရဘုရားသခင်ရဲ့အလိုတော်တိုင်း သတို့သားနဲ့ သတို့သမီးတို့ရဲ့လက်ထပ် ထိမ်းမြားမင်္ဂလာအခမ်းအနားထမြောက်ပြီဟေ့။ နှစ်ယောက်ပေါင်းလည်း တစ်ယောက်တည်းပဲဖြစ်စေပြီး ကမ္ဘာစကြာဝဠာဆုံးတိုင်အောင် ဘုရားသခင်ကျေးဇူးတော်သည် သင်တို့နှစ်ဦးရဲ့ပေါ်မှာ ပြည့်စုံလို့နေလို့ စိတ်ချမ်းသာနေရပြီ။ သင်တို့နှစ်ဦးရဲ့ကမ္ဘာမှာ သည်းခံခြင်း ခွင့်လွှတ်ခြင်းနဲ့ အဆုံးမရှိသောချစ်ခြင်းတွေနဲ့ ဘုရားပေးတဲ့ Dai hta e Windows 8 bang dang sai ga rai nga ai.